Cinta diam-diam adalah salah satu perasaan yang paling kompleks. Kamu mengagumi seseorang dari kejauhan, memperhatikan setiap detail kecil tentangnya, tetapi tidak pernah memiliki keberanian untuk mengungkapkan isi hatimu. Bukan karena kamu tidak ingin, tetapi mungkin karena kamu takut akan penolakan, kehilangan hubungan baik, atau justru membuat segalanya menjadi canggung. Namun cinta yang dipendam terlalu lama hanya akan menyakitimu. Ada cara untuk membuat seseorang tahu bahwa kamu menyukainya, tanpa perlu mengatakannya secara langsung. Dalam narasi ini, kita akan membahas beberapa cara efektif untuk memberikan sinyal perasaanmu dengan halus tetapi jelas. Tanda 1, tunjukkan perhatian yang spesifik dan tulus. Salah satu cara paling sederhana untuk menunjukkan perasaanmu adalah dengan memberikan perhatian yang spesifik dan tulus. Misalnya, kamu memperhatikan kebiasaan kecilnya, seperti minuman favoritnya, cara dia tertawa, atau hal-hal yang membuatnya bahagia. Tanyakan, "Kamu sudah minum kopi hari ini? Aku tahu kamu suka cappuccino." Atau saat dia terlihat lelah, katakan, "Sepertinya kamu butuh istirahat." Jangan terlalu memaksakan diri. Perhatian kecil ini menunjukkan bahwa kamu peduli dan benar-benar memperhatikan dirinya. Meskipun terlihat sederhana, tindakan ini bisa memberikan sinyal bahwa dia memiliki tempat yang istimewa dalam hidupmu. Tanda 2, jadilah pendengar yang baik. Orang yang benar-benar peduli akan selalu berusaha menjadi pendengar yang baik. Ketika dia bercerita, pastikan kamu memberikan perhatian penuh, mengingat detail dari apa yang dia katakan, dan memberikan respons yang menunjukkan bahwa kamu peduli. Misalnya, jika dia berbicara tentang kesulitannya di tempat kerja, kamu bisa berkata, "Aku ingat kamu cerita soal deadline yang ketat itu. Gimana sekarang? Sudah selesai?" Tindakan ini tidak hanya menunjukkan bahwa kamu mendengarkan, tetapi juga bahwa kamu benar-benar peduli dengan apa yang dia alami. Ketika seseorang merasa didengar dan dipahami, mereka akan mulai melihatmu sebagai sosok yang spesial. Pendekatan ini secara tidak langsung akan membuatnya sadar bahwa ada sesuatu yang lebih dalam dari hubungan kalian. Tanda 3, perlihatkan dukunganmu di saat-saat penting. Seseorang yang menyukai orang lain, diam-diam seringkali menunjukkan perasaan mereka melalui dukungan tanpa syarat. Ini adalah cara untuk membangun koneksi emosional tanpa harus mengungkapkan langsung. Misalnya, jika dia sedang menghadapi ujian penting, proyek besar, atau tantangan dalam hidupnya, tawarkan dukunganmu. Kamu bisa mengatakan, "Aku tahu kamu pasti bisa melewati ini. Kamu orang yang hebat." Atau bahkan sekadar hadir saat dia membutuhkan seseorang. Dukungan yang konsisten akan membuat dia merasa dihargai dan diperhatikan. Dan ini menjadi sinyal kuat bahwa kamu memiliki perasaan lebih terhadapnya. Ketika seseorang merasa didukung, mereka akan lebih terbuka dan nyaman, yang bisa menjadi pintu untuk hubungan yang lebih dalam. Tanda 4, berikan sinyal lewat bahasa tubuh. Selain kata-kata, bahasa tubuh adalah cara yang sangat efektif untuk menyampaikan perasaanmu tanpa perlu mengatakannya secara langsung. Kontak mata yang intens namun lembut, senyuman yang tulus, atau cara kamu sedikit mendekat saat berbicara dengannya adalah sinyal nonverbal yang seringkali lebih kuat dari kata-kata. Misalnya, saat kalian berbicara, cobalah untuk mempertahankan kontak mata lebih lama dari biasanya. Ini akan membuat dia merasa bahwa kamu benar-benar memperhatikannya. Atau ketika kalian bersama dalam kelompok, pastikan tubuhmu mengarah kepadanya. Ini adalah cara tidak langsung untuk menunjukkan bahwa dia adalah pusat perhatianmu. Bahasa tubuh yang positif, seperti senyuman anggukan, atau bahkan sentuhan ringan pada bahu atau tangan, dapat memberikan pesan halus bahwa kamu memiliki perasaan lebih dari sekadar teman. Tindakan-tindakan kecil ini seringkali terasa lebih tulus dan membuatnya berpikir tentang kemungkinan hubungan yang lebih dalam. Tanda 5, buatlah dia merasa spesial dengan cara yang unik. Salah satu cara terbaik untuk membuat seseorang tahu bahwa kamu lebih dari sekadar teman adalah dengan memperlakukan mereka dengan cara yang membuatnya merasa spesial. Tindakan kecil seperti memberi pujian yang tulus atau merencanakan kejutan kecil bisa sangat berarti. Misalnya, kamu bisa mengingat hal-hal yang dia sukai dan memberinya sesuatu yang sesuai dengan minatnya, seperti buku yang dia ingin baca atau makanan favoritnya. Ini tidak hanya menunjukkan bahwa kamu memperhatikan, tetapi juga bahwa kamu menghargai kehadirannya dalam hidupmu. Ketika seseorang merasa dihargai dan dianggap spesial, mereka akan lebih mudah merasakan perasaan yang lebih dalam. Dan ini adalah salah satu cara untuk membuatnya tahu bahwa kamu tertarik padanya tanpa perlu mengatakannya secara langsung. Tanda 6, sering menghabiskan waktu bersamanya tanpa alasan khusus. Salah satu tanda paling jelas bahwa kamu ingin membuatnya tahu perasaanmu adalah dengan secara teratur menghabiskan waktu bersamanya, tanpa alasan yang jelas. Misalnya, mengundangnya untuk pergi ke tempat favorit bersama atau menawarkan
untuk menemaninya saat dia membutuhkan seseorang. Kau sih bisa mengadakan itu Vina. Aku tahu kamu suka tempat ini. Mau nggak kita pergi bareng? Bergabung dalam kegiatan yang disukainya, tanpa paksaan atau alasan tertentu, menunjukkan bahwa kamu ingin lebih dekat dengannya. Bahkan jika itu hanya sekadar menemani dia belanja, atau ikut menghadiri acara yang dia suka, tindakan ini memberikan sinyal bahwa kamu ingin meluangkan waktu bersama, dan itu lebih berarti daripada sekadar kata-kata. Dengan sering menghabiskan waktu bersamanya, kamu akan memberikan pesan yang sangat jelas bahwa kamu peduli dan ingin lebih dari sekadar teman. Yamini pun adalah cara halus untuk membuat perasaanmu diketahui tanpa harus mengungkapkannya secara langsung. Tanda 7, bicarakan masa depan secara tidak langsung. Salah satu cara untuk membuat seseorang tahu bahwa kamu memiliki perasaan lebih adalah dengan berbicara tentang masa depan tanpa menyebutkan perasaanmu secara langsung. Kamu bisa memasukkan topik seperti, nanti kalau kita punya waktu, enaknya kemana ya? Atau pernah bayangin nggak, kalau kita bisa jalan-jalan ke luar negeri suatu hari? Ini bukan hanya tentang berbicara mengenai rencana masa depan, tetapi lebih tentang menunjukkan bahwa kamu ingin mereka ada dalam hidupmu dalam jangka panjang. Membicarakan masa depan dengan cara yang halus ini memberi sinyal bahwa kamu berpikir lebih jauh tentang hubungan kalian, tanpa perlu mengungkapkan perasaan langsung. Ini adalah cara untuk memberitahu mereka bahwa kamu melihat kemungkinan untuk lebih dekat dan memiliki hubungan yang lebih serius di masa depan. Cinta diam-diam memang bisa menjadi pengalaman yang penuh dengan ketegangan dan kebingungannya sendiri. Namun dengan tindakan yang tulus dan penuh perhatian, kamu bisa membuat perasaanmu diketahui tanpa harus mengungkapkannya secara langsung. Melalui cara-cara sederhana seperti memberikan perhatian khusus, menjadi pendengar yang baik, menunjukkan dukungan, dan bahkan berbicara tentang masa depan bersama, kamu bisa memberitahu seseorang bahwa kamu lebih dari sekadar teman. Yang terpenting adalah tetap menjadi dirimu sendiri dan memberi kesempatan pada perasaan itu berkembang secara alami. Cinta yang tulus tidak membutuhkan kata-kata yang sempurna, karena seringkali tindakan lebih kuat daripada kata-kata itu sendiri. Cinta yang dipendam memang memiliki keindahannya sendiri, tetapi juga seringkali penuh dengan tantangan. Perasaan ini mengajarkan kita tentang kesabaran, keikhlasan, dan bagaimana mencintai tanpa harus mengharapkan balasan. Namun penting untuk memahami bahwa cinta yang tidak diungkapkan juga bisa menjadi beban jika tidak diiringi dengan keberanian untuk menghadapi realita. Jika kamu benar-benar ingin menyampaikan perasaanmu, lakukanlah dengan cara yang matang dan penuh kehalusan. Mulailah dengan membangun hubungan yang lebih erat, seperti berbicara lebih sering, menunjukkan ketertarikan pada hal-hal yang ia sukai, atau memberikan dukungan yang konsisten di saat-saat sulitnya. Cara-cara kecil seperti ini dapat menjadi sinyal bahwa perasaanmu lebih dari sekadar hubungan biasa, tanpa harus terlalu terbuka atau memaksakan perasaan tersebut. Namun jangan lupa untuk selalu menjaga harga dirimu. Cinta sejati adalah tentang memberi tanpa kehilangan jati diri. Jika ternyata perasaanmu tidak terbalas, itu bukanlah akhir dari segalanya. Justru, itu menjadi momen untuk memahami bahwa cinta sejati tidak hanya soal memiliki, tetapi juga soal menghargai apa yang ada dan menerima apa yang tidak bisa dimiliki. Pada akhirnya, cinta yang tulus akan menemukan jalannya sendiri. Jika memang ditakdirkan, cinta itu akan tumbuh menjadi hubungan yang indah. Jika tidak, maka jadikan pengalaman ini sebagai pembelajaran untuk mencintai diri sendiri, lebih baik dan tetap membuka hati untuk kesempatan baru yang mungkin lebih baik di masa depan.